Assalamualaikum guys, welcome to my channel. Ketemu lagi dengan aku di video kali ini. Maaf banget ya kalau misalnya backgroundnya kayak gini dan juga lightingnya kayak gini, sorry banget ya misalnya. Dan video kali ini aku mau bikin yaitu Squishy Collection part 1. Jadi so ya, kalau kalian penasaran, let's get started. Buat Squishy yang pertama yaitu aku punya Squishy ini. Aku baru bikin jadinya sorry banget kak. Yang keempat pandaban. Apa ya? Ya sama aja sih karena nggak ada mukanya juga. Next yang ke apa ya? 5 Halloween pumpkin. Yang bukan yang lesisnya, yang replikanya kalau nggak salah, yang mediumnya. Ini medium apa mini ya? Kayaknya medium sih. Ini tulisan Halloween pumpkin karena aku bikin sendiri. Next yang ke-6, aku punya Squishy ini. Next yang ke-7 aku punya Squishy ini Green Rabbit. Kalau menurut aku sih ini Green Rabbit, aku namain sendiri. Ini next yang ke-8 aku punya ini. Ini Squishy pertama aku, jadinya udah keren. Buat yang ke-9 kalau nggak salah ya, nih monkey atau monyet, nggak slow tapi enak banget. Yang ke-10 Brad. Mini gitu segini aku terus segini aku pas segini gitu kayak ada jari. Next aku punya Squishy ini yang ke-11 kalau nggak salah. Lihat bakal ya cewek. Jadi slow banget, salah satu my favorite Squishy ku. Next yang ke-12
itu warnanya warna coklat atau apa, teman-teman mungkin warnanya warna pink ya kali ada. Yang ke-13 unicorn. Next buat squishy tinggal dua squishy aku. Ini my favorit banget dan ini baru. Pada itu aku punya Haytail yang Gani. Maaf kalau aku nggak buka dari packaging. Packagingnya ya begitu-begitulah. Ini wanginya enak banget guys. Packagingnya, oh punya yang ini. Sebenarnya aku mau yang ini tapi nggak tahu ada atau enggak. Ini juga semuanya lah. Francis by ini. Next yang terakhir aku punya squishy Lele Princess. Ini Lele kalau nggak salah. Kalian komen di bawah. Itu aja video dari aku ya. Jangan lupa buat like, comment, and share ke semua teman-teman. Follow IG aku namanya Tabina_259. Dan jangan lupa buat subscribe. Bye.